Иштта долуш фольклор ю, иштта долуш истори ю, тӀаккха ишкола Ӏаматаш хӀиттош учебникаш, нохчийн меттан, литература, хрестоматеш учебникаш хӀора чохь хӀиттош ю. ТӀаккха хӀинца нохчийн юкъайовла езаш ю керла учебникаш, издательстве дӀаян зорба тухуш ю, иза уьш Дала мукъалахь шуна леррина, вай дешарна, вай маттана леррина вовшахкхеташ болх бу. Дала мукъалахь оцу тӀехь шу, тхан, вай массеран а кхиам хир бу, вай кхиам муьлха бу? Нохчийн мотт бовзар, нохчийн мотт Ӏамабар, муьлххачу къоман сийлахь декхар ду шен ненан мотт Ӏалашбар, тидаман паччахьо бохуш хилча, паччахьо институт хӀоттийна хилча оцу балхана. ТӀаккха шу дика даьхкина, шу гӀоза а лелийна, шу гӀоза а дахийла. ХӀума девзаш хила веза, нохчийн матте бен схьа нохчийн гӀиллакх хир дац, нохчийн Ӏадат девзар дац, нохчийн ламаст лардур дац, нохчийн матте, нохчийн литературе схьа. Тахана кегий долччохь ишколехь, институташкахь доьшуш ду шу. Тахана шайн хан йолччуьра, тахана шайн йиш йолччуьра, тахана шаьш могуш долччуьра Ӏамо деза. Ӏамийнарг иза тӀулг тӀе яздина йоза олу-кх вай. Иштта лаьттар ду, дехар ду. ХӀара шайца вистхилар вевзий шу хӀинца? МуӀам тохка араяьлла, хӀокхуьнан хӀара яздинарг вара. Туртий хутор зажигает звёзды аьлла, шайн юьртах лаьцна боху чӀогӀа мехала киншка яздина хӀокхо. Хьанна хаьа, кхано шу хӀинца даккхий хӀорш ду, тӀаккха иштта ойла кхоллалур ю шу тхан юьртана, тхан юьртах лаьцна ас хӀун дийр дара те, хӀун язйийр яра те, наха ма яздо аьлла. Иштта и дукха белхаш бина. Вай Ӏилманчаш, хӀунда кӀезиг бу шуна? КӀезиг бу вай Ӏилманчаш. КӀезиг хилар бахьана долуш вай дуккха а эшамаш бу хуьлуш. ТӀаккха шуна хууш ма-хиллара, тӀаьхьарчу хенахь нохчийн маттаца долу гергарло вай хадош дӀадоккхуш ду. Вовшашца буьйцуш болу мотт, вешан мотт хила безаш ма бай вай, вай нохчийн мотт бу. Буьйцуш берг нохчийн мотт ца хилча, ша нохчи ву ала йиш яц оцу стеган. Оьрсийчо шен мотт буьйцу, французо шен мотт буьйцу. Вай буьйцуш берг хӀун мотт бу? Юкъара мотт бу. Вай деш дерг хӀун ду? Хьаша чӀогӀа лоруш ву вай. Хьаша чӀогӀа лоруш ву. И хьаша ларар бахьана долуш вай оьрсийн маттах алсам пайда оьцу. Вешаниг дӀатоттий а, оьрсийн мотт хьалха боккху вай. И нийса дац. Шен къоман маттахь диттийн цӀераш, оьгӀазарийн, акхаройн, хьайн гонах мел долчу хӀуманна хӀара хӀун ю те, хӀара хӀун ю те бохуш, нохчийн маттахь уьш хаа езаш ю. Кхин леш, дай-мохкий, нен-мотий, халкъий. Хаза аьлла дешнаш дуй? А? Кхо хӀума ду дуьнен чу даима цхьаьна хила дезаш. Вовшах даьхча кхуьй леш. Дай-мохкий, нен-мотий, халкъий, хьан аьлла дешнаш? Сулейманов Ахьмада аьлла. Дика дешнаш дуй? Хьан? ХӀинца вай лелош долу йоза маса шера дуьйна? 2014 шера. Ткъа дуьххьарлера алфавит? 1864 шера. Вайна цхьа гарехь схьадеана там, вайна ган йиш йолу йоза дуй? Алфавит. И оьрсийн йозанан бух тӀехь хилла. Абат стенна гӀо вай? Йоза дешар Ӏамош йолу кхин алфавит, вай алфавит аьлла олу, хӀа? Цул тӀаьхьа иштта масуьттаза хийцаделла вайн йоза. Хьажал оцу 1908-чу шарахь Эльдарханов Ташбан цӀе йохуш хезна хила там бу шуна. Исторехь дика йо, цо хӀоттийна. Сугаипов Шахаб бохуш. Сугаипов Шахаб. Шахаб йоза бохуш. Девзина хилла иза. Цо иза Ӏарбийн йозанан бух тӀехь кхин а тодеш алфавит кхоьллина. Цуьнца цхьаьна хӀоттийна абат хилла цуьнан букварь. Масийтта бӀаьнна шерашка хьалха хилла чарташ тӀехь йозанаш ма го вай. Вай мотт хилла а бац, йоза хилла а дац аьлча, нийса ца хуьлу. Оцу замане хьаьжжина мотт хилла, йоза хилла. Иштта толуш схьадеана, хӀинца таханлера йоза.